Ah, bueno. En subasta pongo el corazón al destino del mejor postor. Venga usted y ofrézcame, lo único que pido es amor. Si ese requisito tiene usted, esta es mi condición, que tan solo se me dé cariño y eso mismo daré yo. Que tan solo se me dé cariño y eso mismo daré yo. Bueno, mami, ahí lo tienes todo. Ahora suelta lo que traigas. Pero suelta ya. Sí. Por cariño, por amor, en subasta pongo el corazón. Al destino del mejor postor, yo traigo mi corazón. Por cariño, por amor, en subasta pongo el corazón. La que me dé su cariño y ternura, la voy a querer con locura. Vaya, un corazón grandote. Vaya, qué rico, mami. En subasta pongo el corazón al destino del mejor postor. Venga usted y ofrézcame, lo único que pido es amor. Si ese requisito tiene usted, esta es mi condición, que tan solo se me dé cariño y eso mismo daré yo. Que tan solo se me dé cariño y eso mismo daré yo. ¿Qué es lo que tú más quieres, mami? Te estoy dando todo lo mío. Ahí nada más. Por cariño, por amor, en subasta pongo el corazón. Si usted cumple el requisito, te voy a querer un poquito. Por cariño, por amor, en subasta pongo el corazón. En subasta pongo el corazón al destino del mejor postor. ¡Ataja! No lo dejes ir. Un Nietzsche como este no lo vas a encontrar, mami. Vaya. Tendrás que irte para allá. Oh, el amor